Madzuka bwanji abalinda nasi mundzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Evangelist Chikondi Faisoni, chisomo chochokera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu chikutisunga ndipo chikutisamalira. Tamvetserani, ndimafuna ndikambe za mphamvu yakumukumbutsa Ambuye pa china chilichonse chimene chachitikira moyo wathu. Ndimafuna ndikambe za mphamvu yakumukumbutsa Ambuye pa zabwino zimene zachitikira moyo wathu. Ndimafuna ndikambe za mphamvu yakumukumbutsa Ambuye pa nyengo imene yatigwera pa moyo wathu. Tamvetserani, Yesaya38 verse 2 ndi ya namba 1, Babuloni ya namba 1 tsikana musi. Babuloni kunena kuti ndipo uthenga unamdzera mwana wa Amosi, Yesaya mwana wa Amozi, nanena kuti pita kwa mtumiki wanga Hezekiah ukamuze kuti kudwala kumene akudwala kusachira ndipo atani kuti amwalira. Tamvetserani, Yesaya mwana wa Amozi ananyamuka napita kwa Hezekiah nakamuza kunena kuti kudwala kumene ukudwalaku atero Yehova kuti suchira ndipo koza nyumba yako chifukwa pompano utani kuti unyamuka omwalira. Tamvetserani, Yesaya atanena uthenga umene ananyamuka nabwerera namapita, zinatengera Hezekiah nagwada pasi na